bir çon payız, çon vusar. Aşm nivicina maser, raj nidon mar. Dest ling recifiyen, dejma benhar. Emir ma qedya, ma bi mehtac velat şar. Mazî waştên miyon kom xwe divindir. Dest hezkerdê xwe bîk kuyon û waran serbigir. Xerîbê, ah, ah xerîbê, emir ma kerd kir. Ma necûyê di rêcib emir, vizêr û êr. Ma xerîbê zertim hewelatta. Hûn şewunir ez hesret menda. Çim rajnina do û hezkerdê mi vêr çimonda. Mich odun ma ser, ma sekên nibin vila.